Ekber, Allahu Ekber. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن محمدا رسول الله. أشهد أن محمدا رسول الله. حي على الصلاة. حي على الصلاة. حي على الفلاح. حي على الفلاح. الله أكبر، الله أكبر. الله أكبر، الله. لا إله إلا الله. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، الواحد الأحد الفرد الصمد الذي لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. نشهد يا رسول الله أنك قد بلغت الرسالة وأديت الأمانة ونصحت الأمة وكشفت الغمة وجاهدت في الله حق جهاده حتى أتاك اليقين من ربك، فصلوات ربي وسلامه عليك وعلى آلك وأصحابك ومن اهتدى بهديك واستنى بسنتك إلى أن يرث الله الأرض ومن عليها وهو خير الوارثين. ثم أما بعد. قال لي خشكو برا البراهية يا مشخد تعالى أوى رب العالمين رحمة ما ودي بوبت ما وكسو كارت ما وهر كسك حق السر ما هبي تم دعا بو بكين يا ربي تو هم ياش أهل رحمة خا حسب بكي يا ربي دفي دنيا دا جيانك خوش وراحت وبختوار برزق هم يا بكي يا ربي بلا ومصيبة ونخوشي وطنقاوية دفي دنيا يش ركوان دير بيخي يا ربي بو قيامت جي ركوان سفيك برف رحمة خا و گنهتوان بو هم غفرینه کریانتوان چاک و باج قبیل بکه یا ربی جیرانیا پیغمبری صلی الله علیه و سلم. Beheştê de bi rizqê hemiya bikey. Ya Rebbî tu me û eyalêt me û zurriyeta me berê wan bideye rêka rast. Viyana xwe, viyana pêxemberê xwe û viyana peyvê te yêt xweş û şirîn Quranê li ber dilê me şirîn bikey. Ya Rebbî tu me bikeye birayêt êk, birayêt îmanê ku em di dinyayê de û qiyametê de mifay jê bibînîn. Gelî xişk û bira berdewamîn gel hedîsa pêxemberî eleyhîsselatu wesselam. Wextê tu wê hedîsê de dibêjîtin sê tişt berê însanî dene helaketê, êkî ji wan me gotbî şehhun muta' yanî însan bexîliyê li gel xwe bi xwe biket, bexîliyê li gel ew kesê re xwe dewrê di xwe biket. Beramberî wê Pêxember eleyhîsselatu wesselam behsê munciyata diket, ew tiştê mirovî qurtal dikin. Beramberî wê bexîliyê ewa însanê diketin Pêxember eleyhî selatu weselam bêjît, El-qesdu fîl-feqrî wel-ghina. Însan, El-qesdu fîl-feqrî wel-ghina wekî Pêxember eleyhî selatu weselam vê hedîsê de dibêjît, El-qesd mena wê çi ye? Di halxweşiyê de û di feqîriyê de mena wê î'tîdal yanî tiştekî me'qûl ku eqlê mirovî û mentiq û ew wez'ê ew tê de yanî bizanî çawa ye eger yê feqîr bît anî yê dewlemend bît dîf wez'ê xwe û dîf taqeta xwe ne mesrefeke wesa biket xwe şehmizar biketin û deyndar biketin ku xelk hemî sehketê ev însanê yê şikestî ye û ne wesa jî yê destberday bît hemî gava yê şehmizar bît di nav xelkî de. Lewa Pêxember eleyhîsselatu wesselam gelek gelek di vê wesiyetê de li ber me bê. Lewa ulema wextê hatin tefsîr kir axiftina Pêxemberê eleyhîsselatu wesselam El-qesdu fîl-feqrî wel-ghina gotî welê bihêt ev însanê halxweş û dewlemend ku malê wî welê neket. Ku piştîngê bîte munafese ew mal ji heqî bihêt an ji batilî, ji helalî an bihêt an heramî çi ku dê we lê hêt ev însan e bes malî kom ket bûyî ne xem e. Evê ew rêka tihêt helal e an heram e û ew rêka têda tihête mezaxtin jî her hosa ka helal e an heram e. Lewa êkî ji wan pisyarêt Pêxember sallallahu aleyh weselem dibêjte me ku la tezillu qedemey ebdin mu'min heta yus'ele an arba roja qiyametê keş me Ji dev Xwedê Teala naçît heta çar pisyar ji me têne kirinê. Êkî ji wan pisyara teqrîben du ji du laya ve têne kirinê. Malî dibêjît mîmme iktesebehu we fîme enfeqehu. Teşkîlê îna ka ew rêka te înayê helal e an heram e û te çi rêk da mezaxt jî. Çiku mal di Îslamê de mefhûmê Quranê de mefhûmê Pêxemberî sallallahu aleyh weselem îmtîhan e û têst e wekî hemî têstê dîtir. Liyebluwekum eyyukum ehsenu amela. Ev malê daye te ne çi ku hindî tu divêyî lewa ew malê daye te. Ew feqîrê Xwedê Teala nedayê ne çi ku haşa lillah hejê naket lewa lewa mal nedayê û feqîr. Na herêkê îmtîhanê wî bi şiklekê. Êk dê malî de tê sehketê ka dê çawa mezêqît dê çi lê ket. Êk Xwedê Teala dê mehrûm ket ji malî û feqîr ket. Êkî Xwedê Teala dê ilmî de tê, êkî ilmî nade tê, êkî dê exlaq û herêkê Rizqekî bi şiklekî Xwedê Teala dê detê û hindek tişta dê jê mehrûm ket. Sehketê ew rizqê Xwedê Teala daye dê bi çi şêwe mezêxît? Dê pêket an ne? Lewa gelî xişk û bira, wextê me zorê însanî, boçûnê însanê, têgihiştina însanê bo wî malê ew ê Xwedê Teala daye. Test e û îmtîhan e, wê gavkê dê zanî dê çi lê ket. Bes eger hizir kir wekî wekî Qarûnî, Innema utîtuhu ala ilmin indî, ev e bi şerezayiya xwe min a peyda kirî. Ev e zanîna min e. Ev e haşa lillah ya min e ne ya Xwedê Teala dana. Gel mirovî ev têgihiştine têk çû lewa. Lewa wextê em dibêjîn el-qesdu fil-feqrî wel-ghina, ghina mena wê Ev malê Xwedê Teala de wel te neket tu ji rêka rast dîr kevî. Her hosa feqîrî wel te neket. Wel te neket tu ji rêka Xwedê Teala derkevî. Lewa Pêxember eleyhîsselatu wesselam êkî ji wan duayet nîşa me dat ku xwe ji çi parê Allahumma innî e'ûzû bike minel kufrî wel feqr. Kufr û feqr t'înte rêzekê. Dibêjit ya Rebî tu min ji kufrê biparêze û ji feqîriyê. Boçî? Çunku gelek cara feqîriyê eger sebrê nekêşî, sehkeyê gelek cara nîke. Meselen welatekê wekî welatê me, sehkeyê hindek di fetreka kurt de wesa halxweş bûn, Uca bi malekê helal heram ew xwedê xwe karê çawa heq û hisêba di gel wan hên tekirinê. Bes ez wek feqîr sehkê mê boçî filan kesî hindê hey boçî min nîne. Tî male eh ew boçî wel min biket ez rêkeka. Hedef min xem nebît, ew rêk helal bît, heram bît, dirist bît, dirist nebît, tu wê rêkê ra çim bes da bo xwe malî kom bikim. Aha ew dê berê min dete helaketê. Çiku wel min kir ew ê feqîriyê, bo min muşkile nîne, elmuhim mal bihêt. Def min ewa giring e. Ez jî li mustewayê hindeka bijîm. E çi new'ê siyara dihajin tivêt ez jî wî new'ê siyara. Çi new'ê xaniya wana hey min jî tivêt ew yanî çavê min daime li wî ye ew ê ji min pêheltir ez jî wekî wî lê bihêm. Ew feqîrî ew îmtîhana Xwedê Teala daye ber singê min ez ê pê razî nînim min divêt ev çime di mustewayekî dî de. Lewa divêt ez feqîrî û dewlemendiyê têbigihim. Ya însan welê nehêtin wekî Xwedê Teala di Quranê de Suret el-Îsra de dibêjte me Wela tec'al yedeke meglûleten îlâ unuqike wela tebsutha kullel bast feteq'ude melûmen mehsûra. Xwedê Teala di Suret el-Îsra de dibêjte me Wel xwe neken ku çawa însan wextê destê xwe diêxte re xwe dewrê dihevke xwe ha we dibêjî Wela tec'al yedeke meglûleten îlâ unuqike yanî çawa êk destê tu qeyd û zincîr diken û bêxna patika wî dibêjte wel xwe neke ew tiştê Xwedê Teala daye te tu di rêkê helal de û ew tiştê Xwedê Teala ji te xwastî tu tê de bimezêxî. Sehkê Ebû Bekirî wextê Îslam mihtac bû malê xwe xir dikire sedeqe di riya Xwedê Teala de. Ebû Îmam Umerî nîveka malê xwe dikire sedeqe. Îmam Uthman sehkê sedeqatê wî. Yanî ewan ew rêka Xwedê Teala pêxweş malê xwe tê de dimezext. Bi aşkirayî, bi veşartî, bi şev, bi roj, bi hemî şêwa. Gelek cara şeytan dê wel meke ku baba hema heke tu tiştekî bikey bes veşartî. Boçî şeytanî nevê tu yê xêrê bo xwe bikey. Lewa bi halê diket bo me ew ê dî biket ku bi aşkira. Heke êk bi aşkirayî sedeqê bidet em hemî hema bes eve rîmet ye. Erê tu dilê wî dayî tu dizanî rîmet ye an ne. Boçî dî tu hema bo bes şeytan ewel te diket da tu jî wekî wî nekey. Da tu jî wekî wî nekey. Heger sehkê di Quranê de Xwedê Teala be Ellezîne yunfiqûne emwalehum sirreten we alaniye aşkirayî û veşartî. În tuxfû sedaqatî feni'imma hi we în tu'tûha el-fuqara bijî în tubdû sedaqatî feni'imma hi bijî tên eger hîn ni'me sedaqatê dixwe û xêrê dixwe aşkira bikin baştirîn û xêrtirîn şe ev e Quran e. We în tuxfûha we tu'tûha el-fuqara û heger tu bi veşartî bideye feqîrekî baş e bo hewe. Bes ya baştir kîşke bi aşkirayî tu bikey madem meşrûekî berfireh e bo xêra am e ne bo taybet e însanekî da tu neşkênî. Lewa sehkê mefhûmê me şeytan wel me diketin ku em xêrê nekeyn. Lewa însan gelek wela tec'el yedeke meglûleten îlâ unuqike ku tu ew malê Xwedê Teala daye te îmtîhanê biçîna tu bo axretê tu bi kar bînî dinyayê de jî tu çi maf ne bo dinyayê ne bo qiyametê wela tebsutha kullel bast û wî malî jî xirekê ne ma dinyayê de mesref ke û xweşî û lezetê dinyayê de heta û lezetê helal bin her tiştekî Ez divê sehkemê îmtîhan e. Ev mala emanete Xwedê Teala kiriye destê min de. Wek musulman divêt ez vî malî çawa mesref kem. Lewa jî Xwedê Teala di Suret-el Furqan de sifetê îmandara Xwedê Teala çi dibêjîtin? Wellezîne îzâ enfeqû lem yusrifû we lem yeqturû we kânû beyne zâlike qewâme. Xwedê Teala wesfa wan ket Suret-el Furqan de. Ê mu'min kîşkin bêjîtin Ellezîne enfeqû ew kes in. Eger, Ellezîne îzâ enfeqû, eger malê xwe bimezêxin, lem yusrifû, îsrafê tê de nekin. Îsrafê tê de nakin. Ya tu were birexedê evrûke munafesa me wek musulmanê çi de ye? Walla filan kesî sehke siyarê wî çi tilaw in, da ez jî muhawelê bikim siyarê tilaw min hebin. Filan kesî xaniyê tilaw û kîş menteqê dijîtin da ez jî we bikim. Erê îmkaniyatê min hebin nebin ez hin tefkîrê lê nakim bes ez divê til wî mustewayî bijîm. Û di hemî haletê ciyana xwe de sehkê new'ekê êk dê new'ekê dawetekê du her sehkê her kesekî eger new'ekê cilkî kire ber xwe di dawetekê de an di munasebekê de an di newrozekê de naçêbî careka dî vî cilkî bikete ber xwe. Naçêbî di vî şêweyî biketin. Divê çi wî mustewayî bilindtir bîtin. Lewa Xwedê Teala ev e ne sifetê îmandar e. Sifetê îmandar e ew in, Ellezîne îzâ enfeqû lem yusrifû, îsrafê tê de nakin. Welem yeqturu û her husa bexîliyê li xwe mal û eyalêt xwe û li qiyameta xwe nakin, we kanu beyne zalike qewame, rêkekê di wesat de, di mabeyna her du ka de bikin. Lewa Pêxember aleyhî selatû weselam dibêjte me, Îmam Muslim rîwayeta vê hedîsê diket, dibêjît Qed eflehe men esleme ve ruziqe kifafen ve qenne'ehu Allahu bima ata. Dibêjît ew kes îflihê û serferaziyê dê bînîtin, ellezî esleme, ew kesê men esleme, îman înay û bisilman bûy, ve ruziqe kifafen û rizqê wî wesaye, Xwedê Teala yê bi rizqê wî kirî ku welê hin mal nedaye ku ser de biçît û malê dinyayê de meşgûl bîtin û welê nekiriye jî ku feqîr bît destê xwe li ber xelkî dirêj ket û qani' bît, qenaet hebît bi ew tiştê Xwedê Teala daye. Çunku gelekê ji me dîmale jiyana me ya baş e ne di feqîrîn, mihtacîn û ne wesa dewlemendîn ku wekû dibêjin malê me gelekê ji me zêde ye. Bes em ne diqani'înê bi ew tiştê Xwedê Teala daye min. Wextê ez neyê qani' bim ah musîbet di hindê de ye. Ne mirtahiya min ya di hindê de ye. Bes wextê min qenaet hebît û min nevê daîmen ez jî biçim li gel hindek levelê di jiyanê de ez bijîm, min qenaeta bi heye bi ew rizqê Xwedê Teala daye min ah ew bi xêrtirîn kes e. Lewa Pêxember aleyhî selatû weselam dibêjîtin ah ew kes îflihê dikin ewêt bi vî şêwey. Xeyrî wê, Xwedê Teala di Sûretil Eleq de çi dibêjte me? Kella innel însane leyetga en ra'ahu istegna. Xwedê Teala dibêjît Kella innel însane leyetga en ra'ahu istegna inne ila rabbiker ruc'a. Xwedê Teala bo me deyar ke di Sûretil Eleq de dibêjît însan daîmen tebîeta wî eger îman li gel nebî tuxyan e, ji heqiyê derkevît. Sehkê daîmen însan wextê îman nebîtin Illa cerîma û zulmê û te'dayiyê diketin. Berê xedê nimûneka basît înşallah bi hewe bînim. Tarîxa îslamê xirekê bixîne. Musulmana, ulemaêt musulmana heta digehiştiye vê dîmahîkê ku ilim berev xerbî ve çûy. Ulemaêt musulmana di wî tarîxê de xirekê meşgûlî çi bûn? Çawa însaniyetê pêş bêxin? Sehkê di mecalê tibbê de, di mecalê hendesê de, di mecalê îmar, hemî mecalê jiyanê de musulmana dewrê xwe îna û tişt ew ê dî kirin. Di mecalekî de bi tenê musulmana şol ser nekir. Di mecalê teknolojiya herbî de ku çekê xwe pêş bêxin çiku zerara însaniyetê ya tê de. Ewan başiya însan, her tiştekî başiya însaniyetê tê de musulman tê de pê yanî gelek tişt xizmeta beşeriyetê here sehkê ya zîraetî ya sînaetî ya tibbê ya her mecalekî riyadiyatê her mecalekî de here sehkê sehkê dewrê musulmana çend mecalê tetwîra sîlahî musulmana nekiriye. Bes wextê ilim berev xerbî ve çûy û ewan Ew dibêjin lîda û qiyada pêş keftina ilmî û zanînê kir. Yekemîn tişt çi kir? Tetwîra sîlahê kir, da kontrol. Çunku eger îman nebît, tu dê tefkîra hindê key çawa seytara û kontrol tê hebît. Ne bes ser xwe û ser mala xwe û ser welatê xwe, belkî ser dinyayê xirekê. Musulman pî tefkîrê naketin. Lewa Innel insane leyatga, eger ew îman nebît tuxyan dê hebît û dê zererê ket, en ra'ahu istagna, eger dît Xwedê Teala ew ni'met û ew kermce ilim bît her zanî her şiklê id mal bîtin êkser tuxyan dê girît. Lewa sehkê beşeriyetê û însaniyetê berevkir. Bes eger îmanê li gel bîtin hemî gava ew tiştê te hey dê tu wê rêkê de mesref key ewa Xwedê Teala hejê diket. Lewa sehke tarîxê, sehkê teqrîben 100 salê te ewilî ji heyata bisulmana wextê Pêxember sallallahu aleyh wesellem dewlet Medînê de danandî û piştî hingê Emewî hatîn, piştî Xilafa Raşidî û piştî hingê Ebbasî hatîn sehkê wextê tetwîr ketiyet Di mecalê ilmî de sehkê bisulman xerîkî çi bûn û di kîj babetî de şûl dikir? Û sehkê evrûke xerb çiku ew yê lî dikin di mecalê teknolojiya û ilmî û zanînê pêtirtir terkîza wan û fokusa wan ser çi ye? Ser sîlahê ye û kî kontrola dinyayê bike. Sebeb ew e çiku eger îman balans nebît lawa gelî xişk û bira Xwedê Teala dibêjit, Welew besata Allahu rizqe li'ibadihi lebegew fil ard. Eger Xwedê Teala hemî tişta bi destê beşerî ve bînîtin, eger îmanê li gel nebît, lebegew, dê tuxyanê kin, dê zerara însaniyetê kin. Lewa Xwedê Teala her tiştekî bi miqdarê dide me. Û her hosa Pêxember aleyhî selatu weselam bêjte me, Liyenzur ehedukum îlâ men dûnihi we lâ yenzur îlâ men fewqih fe inne zâlike ecderu en lâ tuzdera ni'metallâhi aleykum. Îmam Tirmizî rîwayeta vê hedîsê dike dibêjît Pêxember aleyhî selatû weselam bêjte me her kesekê ji hewe wextê sehkete yê ji xwe pê heltir daîmen divêt wê ve biçît. Bes tu sehkê yê di bin xwe de jiyana wan ya çawe ye. Evrîke ez û tu elhemdullah me xaniyê hey û em ê tê ve çend hene di bê xanî ne. Evrîke ez û tu şûl û kar me yê hey û em şê rizqekî bo xwe tîne di mal û eyalê di xwe de çend hene Ew rizq nahête tu mal û eyalê tu wan de. Evrûke min û te êmnahiya heyî tu wî xanî de evê ez û tu wî bajerî de ez û tu tê de jîn. Çend xelk heye êmnahî nîne tu mala xwe de û tu wê kolana tê de jît û tu wî bajêrê ew tê de jîtin. Û hosa vê re here. Şîna ez sehkemê kî çend dişmin pêheltir, dewlemendtir in û halxweştir in û jiyana wan ya ferq e, ez sehkemê çend bin min de ne. Û jiyana wan ya çayê da însan bîra mirovî û nîmetê di Xwedê Teala hat. Here xestê sehke nexweş ya da bizanî nîmeta sihetê ewa Xwedê Teala li gel te kirî çende. Lewa divê te bizanim di kî şêwey de Pêxember aleyhî selatu weselam evan tişta nişa me dide. Her hosa ew nîmetê di Xwedê Teala li gel me kirîn însan tê de mexrûr nebîtin. Pêxember sallallahu aleyhî weselem Yên rîniştî bû li gel sehabiyekî, zelamek di ber sîngê wî re çû. Îna pêxemberî gote wî sehabî, gotî, Ma ra'yuke fî hâzâ? Gotî, Tu çi dibêjî bo vî zelamî? Got, Sehkirê êkî ji mezinêt wî qewmî ne, wî miletî ne. Ji Qureyşê bû, êkî ji mezinêt Qureyşê bû. Gotî, Hâzâ, gotî, reculun min eşrafin nas, ev e nav xelkî de ji mirovêt mezin e, wa hâzâ wellahî herîyun Îza xetebe en yunkeh en yunkeh we în şefe'e en yuşeffe' qale fesekete Rasûlullah sallallahu aleyhi ve sellem. Gotî eve tu çi dibêjî bo vî sehkirê yekî ji mezinêt Qureyşa ye. Tî wellahî eh mirovê tu hosa eger bêjî divêt mirov guhê xwe bide tê. Eger daxwaza xizmayîniyê li gel mirovî biket divêt mirov Kiça xwe an xişka ka çi tişt e bide tê. Eger ev mirove bihêt berevaniyê bo êkî biket an wastayiyê bo êkî biket divêt mirov guhdariya wî biket û pê biketin. Pêxemberî eleyhî selatû weselam xwe bêdeng kir. Piştî hingê êkî ji feqîrê sehaba di ber re çû. Pêxemberî eleyhî selatû weselam got ewî sehabî tu çi dibêjî bo vî mirovî? Gotê wellahî ya Resûl hada min fuqera'il muslimîn ev e ji feqîrêt misilmana ye. Ne ji binemaleke wasa nîne me'rûf di Qureyşê de û ewê dî. Gotî, Wellahî ya Resûlallah, gotî ev e, gotî, Îza xetebe en la yunkeh. Ev e heker bi Xwedê bihêtin, yanî ji mala mirovî êkê bixwazê, nê yê hindê mirov, yanî mirov divêt êkî ji mustewayê xwe, yanî ewê dî biket. Ev e ne li wî, ne li wî astî ye ku mirov xizmayîniyê li gel biket û ne li wî mustewayî ye eger bêjîtin mirov guhdariyê biket. An berevaniyê ji êkî wasta yê bo êkî biket mirov wasta ya wî qebîl ket. Îna Pêxemberê aleyhissalatu vesselam çi gotî? Gotî, Ah ev mirovê tu wê dibêjî xêrtir e ji evê berînê ke hatî bi hizar qata. An tu jî erdî ji vî mirovî evê evê tu dibêjî hindeyê halxweş û hindeyê evê dî çiku meqayîsê me dunyewî ne. Meqayîsêt Pêxemberî sallallahu aleyhi ve sellem û yêt Xwedê Teala tu axirewî ne, yêt axiretî ne. Ka ev mirove bo axireta xwe çi diket? Qîmeta xwe çend di dev Xwedê heye, ne qîmeta xwe çend di nav beşerî de heye. Ser hisaba malî û binemalê û dewlemendiyê û halxweşiyê û ka çend mirov hene, van hisabata hisabatêt me daîmen yê dinyayê de dihusa. Wextê em hevalî niyayîkî dikeyn, Wextê me divê ti sehkî mirovekî çi ku mesûl e an mezneke di welatekî de, di binemalekî de, wextê dihête dîwana me em çawa teamulê li gel dikeyn? Weke feqîrekî hejar bihêtin em çawa teamulê li gel dikeyn? Evê mirovî dê beyne serê dîwanê, destê xwe li sîngê xwe deyn, ez benî û kerem ke û ewê dî. Heke feqîrekî dê were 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 herê nexwarê ser yanî her teamulê, uslûbê axiftina me li gel vî mirovî û vî mirovî ferqî dikeftî. Ji ber çi? Çiku hîsabetê me dinyewî ne. Sehkênê çend mifa û menfîetê em dê ji vî keyn dinyayê de ji vî dê keyn dinyayê de. Behsiyet axirê de la Pêxemberê aleyhissalatu vesselam çi gotê? Ah eve bi xêrtir e ji vî heke tu jî erd û esma tu jî erdî ji vî mirovî hebin ah eve ji wana wan mirove bi xêr. Bo çi? Çiku qîmet û bihayê xwe li dev Xwedê Teala yê hey. Lewa Pêxember aleyhissalatu vesselam bêjîtin hel tedrûne Ewwelu men yedxulil cennete min xelqillah, Bijîtîn zanin kî ye yekemîn kes daxilî biheştê dibît, gotê kî ye Pêxemberê Xwedê Teala, gotê fuqeraul muhacirîn, ellezîne tuseddu bihimul thugur ve tutteqa bihimul mekarih ve yemutu ehaduhum ve hacetuhu fî sadrih la yestati'u leha qedaen feyequlullahu azze ve cel limen yeşâ'u min melâiketihi u'tuhum fehayyuhum. Pêxember aleyhîsselatu wesselam vê hedîsê de dibêjît hîn zanin kî yekemîn kes an yekemîn grûb daxilî biheştê dibîtin. Îna gotî kîşkîn ya Pêxemberê Xwedê? Gotî feqîrêt muhaciran e. Ew mirovin evê tuseddu bihimu's-sugur tengaviyê de û di şera de sehkeyê li beramberî hemiya. Yemûtu dibêjîtin we tetteqî bihim wextê dikevine tengaviya de ew yekemîn kes in xwe dihavêjin û harîkariyê dikin. We tetteqî bihimul mekarih dibêj we yemûtu eheduhum û her êkî ji wan heta dimirît û çûyît ew mihtacêt wî yê di vê dinyayê de bûyî neqetiyayne. Hêjta keserê dilê wî de xwezîka min Xaniyekê piçekê baştir hebû, xwezîka rizqê min piçeka diyê berfirehtir bû, xwezîka eyalê min yanî hind xwezîkê dilê wî de feqîrî ku jiyaneka adî ne ku jiyaneka geleka bes jiyaneka besît wekî xelkê dîtir têr nanî bixotin. Yanî ew mihtaciya hey. Lewa bi Xwedê te Pêxember aleyhisselam dibêjte melaîketê dixwe ah evan mirova wextê dimirin herin Silavê li van mirova bikin û bi xêrhatina wan bikin. Îna melaîket dibêjin, Rabbena, nehnu sukkanu semaik, Ya Rabbî em ew kesî ne ewê ke em li esmana ewê dî kir. We xîretuke min xelqik û em baştirîn xulqiyetîn te em xulqî çunku melaîket bes îbadeta Xwedê Teala dikin. Guneh û masiyeta nakin. Bêjîtin tu dê emrî li me kin yanî te divêt em Xizmeta van mirova bikeyn evê tuhusa êna Pêxember eleyhîsselatu wesselam dê çi bêjît? Qalu innehum kanu ibaden ya'buduni. Eh evan mirova gel van şehewata û li gel van ev tiştê re xwe dilê wan ebdîniya min dikir. En niyasîm ji tirsê min tiştê guneh û mesiyet nekin. Wela yuşrikune bî şey'en şirîkatî bo min çênedikin. Ve tuseddu bihimu's-sugur ewan her erdekê tengavî bo bisilmana çêdibû yekemîn kes bûn li wêrê. Ve tutteqa bihumul mekarih, Mihtaciyek, feqîriyek, tengaviyek, ew tiştê wan pê çêbû harîkarî dikir. Ve yemûtu eheduhum ve fî ve yemûtu eheduhum ve hacetuhu fî sedrih, Her kesekî ji wan dimirîtin, ew mihtaciya wî heye di hêla dilê xwe de nîşa xelkî nedida, bo xelkî nedigot. Ve la yestetî la yestetî'u leha qada'en qale fete'tîhumul melâiketu inde zâlik feyedxulûne aleyhim min kulli bab û çi dibêjinê wekî Sûret-ir-Ra'd de, Selamun aleykum bima sabertum fe ni'me uqbed-dar. Xwedê Teala dibêjîtin ah tefsîra wê ayetê ev ye Sûret-ir-Ra'da, Selamun aleykum ew melaîket ji hemî re xwe têne def û çi dibêjinê Selamun aleykum bima sabertum silavê ser hewe bit ew sebrê hewe hey fe ni'me uqbed-dar baştirîn cih ev rûke Xwedê Teala bi rizqê te kirî. Lewa Pêxember sallallahu aleyhi ve sellem carekê dibêjte ya Eba Zer etera kethretul mali huwel ghina? Mefhûm, mefhûmê me sehkê Pêxemberî aleyhissalatu vesselam çawa hewl dida bo sehaba wî mefhûmî dirist ket û bo me hemiya. Gote Ebû Zerrî, mefhûmê te bo halxweşiyê û dewlemendiyê çi ye? Dibêjte ya Eba Zer etera kethretul mali Mînel ghîna huwel ghîna dibêjte tu dibînî yanî te hindî pitirtir mal hebîtin yanî tu yê dewlemend û halxweş î. Qale ne'em ya got ev meqyasê me dinyayê de ev e ye heçiyê pitirtir mal hey ew ê zengîntir e. Pêxember eleyhîsselatu wesselam çi gotê? Efetera qilletul malî huwel feqr Gotî yanî heke însanî hind mal destê wî de nebît ew ê feqîr e. Qale ne'em ya Resûlallah. Miqyasê me ev ye, em kî danîn dewlemend ew ê mal hey, em kî danîn feqîr û hejar ew kesê mal ney heke yekî gelek erd hebin û gelek pez hebin û gelek mal hebît û mulkiyet hebît dibêje ev miroveyê dewlemend e heger nebîtin em bêjin ev mirove yê feqîr e. Pêxemberê eleyhîsselatu wesselam çi gotê? Qale innemel ghina ghinen nefs. Nefsa te ye dewlemend bît. Û feqîrî jî feqîriya nefsê ye, we innemel feqru feqrul qelb. Dewlemendî û feqîrî ya di wî dilê de. Eger ew dil yê feqîr bît ev dinya ye xir, malê te bîtin tu heskey te tiştey. Lewa Pêxember aleyhissalatu vesselam di hedîsekê de dibêjîtin, Eger kurê Ademî du çiyayêt an du nihalêt tijî zêr malê wî bin dê hesket êkê dî jî hebît. Û çi tişt tijî têra wî nakin heta misteka axê tijî devê wî dibîtin. Heta çîte di qebrî de meqsed jê ew e şinî dê ji dinyayê têr bît xeyrî wê çi cara têr nabît. Lewa mefhûmê me bo malî gelî xişk û bê xwedî Pêxemberî aleyhî selatû weselam û Quranê berî hingê bo me ya rast kirî. Divêt ev dile qenaet hebîtin bi ew tiştê te û tu bo qiyameta xwe bijî, ne bo dinyaya xwe bijî. Çiku dinyayê de wekî gelek cara me gotî jiyaneka kurt û kêm e. Lewa divêt em bo wî bo wî jiyanê bijîn, bo wê qiyametê bijîn. Hemû xemmêt me ew bin, li dev Xwedê Teala em serbilind bîn. Lewa gelî xişk û bira, em hemî sehkeyne xwe, wekî Pêxemberî sallallahu aleyhi we sellem kirî. Ew ni'metêt Xwedê Teala li gel me kirîn. Em di riya Xwedê Teala di me zêxîn an bo dinya xwe. Hizra xwe bikeyn û sehkeyne xwe xwe em berevkî rê biçin. Ya Rebî tu wel me bikey. Ji wana bikey ew ê her rizqekê tu bi rizqê wî bikey. Di menzûrê qiyametê de sehketê û di wî rêkê de me zêxîtin. Ya Rebî tu gunehê me hemiya bixefirînî û berê me hemiya bideye çakiyê û başiyê. Eqûlu qewlî hâzâ we estexfirullahe lî we lekum festexfiruh feya fewzel mustexfirîn. الحمد لله ثم الحمد لله ثم الحمد لله وما توفيقي وما اعتصامي إلا بالله عليه توكلت وإليه أنيب وهو رب العرش العظيم يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما ثم أما بعد. گەلی خشک و برا بەری خوتبە خوا بدیم و هیک بینم انشاءاللە بەس تێبینیەک ئەگەر خودی تعالی حەز کرد وەکی مە گوتی مە انتخاباتێت هەین ئلکشنێت هەین انشاءاللە هەگەر سەحکێنێ ئەڤێ منبەر بیت صلاح الدین سەنتەردا شڤێ دی تەکس مەسجەکی یا هاتی ئەو تەکس مەسج کی ئەکسس یە تێدا یانی وەکی یوزەر ئایدی چار حەرفەکن پێنج حەرفەکن و پاسوۆردێت سەر تو شێی بچیە سەر ش تەلەفۆنا خوا و دەنگی بدەی ئەو ئینتیخاباتە وتمە گوتی کو بۆردەکێ نی پێتێ هەلبژارتن تو شێی بچی 10 ناڤێت هەین 70 شوان 10 ناڤا دێ هەلبژێری بۆ خوا کاتەکیش کی دڤێتن و دێ انتخاباتێت خوا ئش ئەڤروکی حتا ئێکشەنبێ ئەڤێ مەسەلەن گەلەکا ئەو مینبەرێن ناڤێ ژنکا خوەێ دانەن چکو مەعلوماتێ ژنکاوی مە نەبووینە ئیمەیڵ ئان ڕەقەمێ تەلەفۆنێ ئەم نەشیاینە یعنی ئەو بۆ چکو مە چ مەعلوماتێت خێزاناوی نینن لەو ئەم نەشیاینە بۆ فڕێکێن ئچ شێت مەسەن پێتە ئۆفیسێل دەفمە ئەم مە ئەوێت یەتێن ئەم شێن وان ڕەقەما بدەینەوێ ئەوێ نەشێت ئێکشەنبێ یەکشەنبێ سەعات 12 حەتا سەعات نڤێژە عەیشە بێژە حەتا نەهێ نەهونیڤێ ئەمێ لڤێرێ ئەو کەسێ چتش بوو نەهاتێ چێت بهێتە ڤێرێت مزگەفتێ دڤە ئینشاڵڵا ئەم دێ هاریکاریەکەین ئەم حەزکەین ئەوێت بووینە مینبەر هەمی بەشدار بن هەر هوسا ئەڤێ نەبوویە مینبەر بوو جارێت داهاتی بیتە مینبەر قەرار بوو ڤێ مزگەفتێ بوو ڤێ جهی ئەم هەمی پێک ڤە بدەین کا چاوە بەرەف باشێ ڤە بێخین ڤێجا ئینشاڵڵا ئەگەر خودێ تەعالا حەز کەرد تو شێ سەکێ وێ تەکس مەسجێ ئەوێ نەزانیتن شێت پێتە مزگەفتێ ئینشاڵڵا ئۆفیسێ ئەم هاریکاریاوی بکەین هەر هوسا لجنا انتخاباتە ئەزم حەجی مستەفا کێستەیە لوقمان بێقولکیە کاک کامیران دوسکیە دکتور یاسینە کوکویە ئەم ئەف هەر پێنجە ئەو لجنا انتخاباتاینە هەر کەسێکی محتاجی تشتێکی بشێت پرسیارێش مە بکە انشاءاللە ئەو تشتێ مە پێ چێ بیت دێ هاریکاریەکەین مەدوێت ئەف تشتە انشاءاللە وەسا چێ ببیتن کو فعلا ئەم هەمیت بەشدار بین ات ڤێ ڕەیێ ڤێ دەنگدانێ دا کو تشتێکی باش بۆ خەلکێ خوا بکەین. إن شاء الله أم هميد بجدار من أقول قولي هذا وإن الله قد أمر بأمر عميم فبدأ بنفسه وثنى بملائكة قدسه وثلث بعالم جنه وإنسه فقال وهو أصدق القائلين إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم وبارك اللهم على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد اللهم اغفر للمؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات جمع الله بيننا وبينهم في روضات الجنات اللهم لا تدع لنا في مقامنا هذا ذنبا إلا غفرته ولا هما إلا فرجته ولا كربا إلا نفسته ولا مريضا إلا شافيته ولا ميتا إلا رحمته ولا ضالا إلا هديته اللهم إنا نسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى اللهم أعز الإسلام والمسلمين واعل بفضلك كلمتي الحق والدين اللهم من أراد بدينك ودعوتك ودعاتك خيرا فوفقه لكل خير. اللهم ومن أراد بهم غير ذلك فخذه أخذ عزيز مقتدر مولانا رب العالمين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم حبب إلينا الإيمان وزينه في قلوبنا وكره إلينا الكفر والفسوق والعصيان واجعلنا من الراشدين. ربنا هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين واجعلنا للمتقين إماما. اللهم آمين، اللهم آمين، اللهم آمين. وصل اللهم على سيد المرسلين وعلى آله وصحبه وسلم وأقم الصلاة. الله أكبر، الله أكبر. أشهد أن لا إله إلا الله، أشهد أن محمدا رسول الله. حي على الصلاة، حي على الفلاح، قد قامت الصلاة، قد قامت الصلاة. الله أكبر، الله أكبر. الله أكبر. لا إله إلا الله. لا إله إلا الله. استووا، استقيموا، تراصوا، اعتدلوا. Straighten the line, fill in the gaps. Safet xwe rast kin rehme li we û dê bavê we. Inshallah, don't block the axis. Try to fill the left and right hand, inshallah, before you block the axis. الله أكبر. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. إذا زلزلت الأرض زلزالها وأخرجت الأرض أثقالها وقال الإنسان ما لها يومئذ تحدث أخبارها بأن ربك أوحى لها. يومئذ يصدر الناس أشتاتا ليروا أعمالهم فمن يعمل مثقال ذرة خيرا يره ومن يعمل مثقال ذرة شرا يره. الله أكبر. سمع الله لمن حمده. ربنا ولك الحمد. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. والعاديات ضبحا فالموريات قدحا فالمغيرات صبحا فأثرن به نقعا فوسطن به جمعا. إن الإنسان لربه لكنود وإنه على ذلك لشهيد وإنه لحب الخير لشديد. أفلا يعلم إذا بعثر ما في القبور وحصل ما في الصدور إن ربهم بهم يومئذ لخبير. الله أكبر. سمع الله لمن حمده. ربنا ولك الحمد. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. السلام عليكم ورحمة الله. السلام عليكم ورحمة الله. استغفر الله، استغفر الله، استغفر الله. اللهم انت السلام والسلام. قال لك ان شاء الله رب العالمين طاعة وعبادتي وقبيل كتوكي ما قلت ان شاء الله. هر کسی که منبر بی صلاح الدین ان شاء الله شوی دیده بینیتن text message ابو هاتی شێتت خلال وێرە را دەنگدانێ بدێت. ئەوێ نەزانی چاوە شێت بێتە دەفمە ئۆفیسی ئینشاءالله دیاری کاریاوی کەین. هەر هۆسا ئەوێ چ text بووینە هاتی خاص خێزانێت وان مەسەلەن چکومە معلوماتێت وان نەبووینە ڕقم تەلەفۆن و ئیمێڵەوە مەچ بوو نەهنارتینە. ئەو شێن پێنە ئۆفیس ئینشاءالله هەرێکی دێ وی access code ی دەینێ و password ی دێ داخل بیتن و دێ دەنگی دەتن. ئەوێ نەشێتن ژی ئینشاءالله یەکشەم بێ ئەمێل ڤێرێش ساعت 12 یعنی یەک بێژش نوێژا نیڤرو حتی نوێژا عیشە هەر کەسێک که محتاجی هاریکاریە بیت انشاءالله دێ هاریکاریە کەین. انشاءالله خدای تعالی توفیق بدت رب العالمین برکت بخت توی شولیدا. هر هوسا نسخ میتین دا خازا دعایت کرین ام دعا بو همین نسخا بکن. يا ربي لك الحمد كما ينبغي لجلال وجهك وعظيم سلطانك. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد. اللهم مذهب البأس اذهب البأس واشف أنت الشافي لا شفاء إلا شفاؤك شفاء لا يغادره سقما ولا ألما. نسأل الله العظيم رب العرش العظيم أن يشفي مرضانا ومرضى المسلمين. نسأل الله العظيم رب العرش العظيم أن يشفي مرضانا ومرضى المسلمين. نسأل الله العظيم رب العرش العظيم أن يشفي مرضانا ومرضى المسلمين. آمين آمين آمين. وصلي اللهم على سيد المرسلين وعلى آله وصحبه وسلم. هر هوسا مزگفتا خوش بیر نکر رب العالمین برکت بختت مال و عیالت ودایم.